yesɣaren awal-ik, kečč ara ɣ-t-id-yesfehmen, a Sidi Ṛebbi ɛzizen. Nniɣ-d a Baba Ṛebbi, anga llan sin neɣ tlata akka i d-iliɣ gar-asen, nekkni acḥal deg wacḥal yid-neɣ, ur ẓriɣ deg wacḥal, d xemsa neɣ d Baba Ṛebbi ɛzizen, jmuɛa-agi n watmaten d tyesmatin, barek-aɣ Baba Ṛebbi ɛzizen, a Baba Ṛebbi, kečč ara ɣ-d-iwellhen, kečč ara ɣ-d-yesɣaren awal-ik, a Sidi Ṛebbi, awal-ik, a Sidi Ṛebbi, ad yili d win iseg ara d-nsess, a Sidi Ṛebbi, ur nettfad ara, d win iseg ara ntett, ur nettlaẓ ara, d win ara d-ildin allen-nneɣ, d win ara ɣ-isnernin di liman, d win ara ɣ-isǧehden, d win, a Baba Ṛebbi, ara ɣ-iḍeggren ar zdat, a Sidi Ṛebbi ɛzizen, a Sidi Ṛebbi, sers-d afus-ik, ččar-aɣ s ṛṛuḥ-ik, a Sidi Ṛebbi, sɣer-aɣ awal-ik, ad t-nefhem, ad t-nissin, a Sidi Ṛebbi. Barek akk atmaten d tyesmatin ara iḥeḍren. Barek même wid ur nelli ara, a Sidi Ṛebbi ɛzizen. Ceggeɛ yis-sen, ceggeɛ ṛṛuḥ-ik ad ten-inal, a Sidi Ṛebbi ɛzizen, deg isem n Alléluia. Alléluia, amen. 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 Amen, a Baba Ṛebbi ɛziz, ad k-neḥmed, ad k-neckeṛ. Ṣaḥḥit a Yasuɛ Lmasiḥ, ṣaḥḥit a Baba Ṛebbi. Vraiment, ɣef ayen i txedmeḍ akk di tudert-nneɣ, a Baba Ṛebbi ɛziz. Ad k-nini tanemmirt a Yasuɛ Lmasiḥ, i keččini i yellan d imqeddes. Terriḍ-aɣ d imqedsen akked-k s yiqdasayen-ik, s idammen-ik yuzlen ɣef ṣṣalib, a Baba Ṛebbi ɛziz. Ad k-neḥmed, ad k-neckeṛ, imi ɣ-tezzazedgeḍ, imi ɣ-tpurifiyeḍ, imi i ɣ-terriḍ d arraw-ik, textareḍ-aɣ si qbel talalit n ddunit, a Baba Ṛebbi ɛziz. Textareḍ-aɣ kul yiwen s yisem-ines, a Baba Ṛebbi ɛziz. Tanemmirt, a Baba Ṛebbi, i keččini i ɣ-d-ijemɛen si mkul yiwen, si mkul amḍiq, a Baba Ṛebbi ɛziz. Baba Ṛebbi, tjemɛeḍ-aneɣ-d am akkenni, xas ur nemyussan ara, am akkenni l'enfance-nneɣ nɛac-itt akk akkenni, a Baba Ṛebbi ɛziz. D ṛṛuḥ-ik, a Baba Ṛebbi, i ɣ-isduklen, a Baba Ṛebbi. Baba Ṛebbi, tura nenced-d, a Baba Ṛebbi, tazmert n ṛṛuḥ-ik ad tili fell-aɣ, a Baba Ṛebbi ɛziz. Ṛṛuḥ-ik ad aɣ-isselmed, ad aɣ-isɣer, a Baba Ṛebbi, ad aɣ-issefhem, a Baba Ṛebbi ɛziz. Ayen akk i tqeṣṣadeḍ ad aɣ-t-id-tiniḍ, a Baba Ṛebbi ɛziz. D ayen akkenni netta ara ɣ-iggidin ad nelḥu selon ton projet, a Baba Ṛebbi, i ɣ-theggaḍ, selon ta volonté, a Baba Ṛebbi ɛziz. Ad nili d wigad, a Baba Ṛebbi ɛziz, i yeẓẓan, a Baba Ṛebbi, am ttejra-nni i yeẓẓan ar rrif n wasif, a Baba Ṛebbi, iẓuran-is deg waman, nettat teɛlay, yerna tefka-d si mkul ṣṣifa lfakya, a Baba Ṛebbi ɛziz. Ad nili ula d nekkni d wid ara yeẓẓun dima, a Baba Ṛebbi ɛziz, le fleuve, a Baba Ṛebbi, la parole-inek, seg-a ad ntett, ad ntess, a Baba Ṛebbi ɛziz, yerna ad nernu ad nefk lfakya, lfakya, a Baba Ṛebbi, ara k-issferḥen, a Baba Ṛebbi. Ṭṭef-aɣ afus, a Baba Ṛebbi, ad nili d wid, a Baba Ṛebbi, vraiment, ara k-issefraḥen chaque jour, ama s tikli-nneɣ, ama, a Baba Ṛebbi, d ixemmimen-nneɣ, ama d lehdur-nneɣ, a Baba Ṛebbi ɛziz. Ad nili d wid izerrɛen, a Baba Ṛebbi ɛziz. Nekkni ad nezreɛ, keččini ad tessemɣiḍ, a Baba Ṛebbi. Ad nili, a Baba Ṛebbi, d iɛsekriwen, a Baba Ṛebbi ɛziz, iselḥen s la parole-inek, a Baba Ṛebbi, ad d-nekkes tirwiḥin, a Baba Ṛebbi, seg imi n uɛdaw, a Baba Ṛebbi ɛziz. Dans le nom de Seigneur Jésus-Christ, ay agellid aḥnin. Akken i daɣen i n-rriɣ taswiɛt-agi tura gar ifassen-ik, a Baba Ṛebbi, d keččini daɣen, a Baba Ṛebbi, vraiment, a ɣ-isseɣren, keččini a yesɛeddin les moments-agi, a Baba Ṛebbi, ensemble yid-neɣ, pas avec humour, a Baba Ṛebbi ɛziz. Ad nɣer, yerna ad neḍs, yerna ad necraḥ, a Baba Ṛebbi ɛziz. A Baba Ṛebbi, nḥemd-ik, neckeṛ-ik, ay agellid igelliden, deg isem n mmi-k ɛzizen, Yasuɛ Lmasiḥ, tezmert n Ṛṛuḥ-ik iqedsen, si lǧil ar lǧil, si lqern ar lqern. Amin, a Baba Ṛebbi ɛziz. Amin. Amin. Alléluia. mi ara k-id-bedreɣ. Ccan-ik meqqer, inek lɛaḍima. Yefreḥ wul-iw, yefreḥ mi ara k-id-bedreɣ. Kečč ara neɛbed. Teḥyiḍ, teḥyiḍ gar-aneɣ. Kečč ara neɛbed, teḥyiḍ, teḥyiḍ gar-aneɣ. Kečč i d aẓru fell-ak merra i d ntekka. Kečč i d lɛinṣer deg-k merra i d neswa. Kečč i d aẓru fell-ak merra i d ntekka. Kečč i d lɛinṣer deg-k merra i d neswa. Kečč i d tudert, tudert ur nfennu ara. Kečč i d tudert, tudert ur nfennu ara. Ccan-ik meqqer, inek lɛaḍima. Yefreḥ wul-iw, yefreḥ mi ara k-id-bedreɣ. Ccan-ik meqqer, inek lɛaḍima. Yefreḥ wul-iw, yefreḥ mi ara k-id-bedreɣ. Kečč ara neɛbed, teḥyiḍ, teḥyiḍ gar-aneɣ. Kečč ara neɛbed, teḥyiḍ, teḥyiḍ gar-aneɣ. Isem-ik meqqer, yekka-d sennig yismawen. Ad k-ncekkeṛ, d kečč kan i yuklalen. Isem-ik meqqer, yekka-d sennig yismawen. Ad k-ncekkeṛ, d kečč kan i yuklalen. A Sidna Ɛisa, mmi-s n Ṛebbi ɛlayen. A Sidna Ɛisa, mmi-s n Ṛebbi ɛlayen. Ccan-ik meqqer, inek lɛaḍima. Yefreḥ wul-iw, yefreḥ mi ara k-id-bedreɣ. Ccan-ik meqqer, inek lɛaḍima. Yefreḥ wul-iw, yefreḥ mi ara k-id-bedreɣ. Kečč ara neɛbed, teḥyiḍ, teḥyiḍ gar-aneɣ. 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 Ass-agi-ni d ass-inu akken ad yi-d-tzureḍ. Iyya-d ɣur-i ay Illu akken ad yi-tennaleḍ. S ccan-ik ameqqran, s wul-ik aḥninan, sburr-iyi s leḥmala-inek, a Bab igenwan. S ccan-ik ameqqran, s wul-ik aḥninan, sburr-iyi s leḥmala-inek, a Bab igenwan. S teflest i d-usiɣ ɣur-k, rrezg-iw nekki k-yessnen, deg ujerb ur ɣelliɣ ara. Ma rrezg-iw nekki k-iḍefren, abrid ur t-zeggleɣ ara. S ccan-ik ameqqran, s wul-ik aḥninan, sburr-iyi s leḥmala-inek a Bab igenwan. S ccan-ik ameqqran, s wul-ik aḥninan, sburr-iyi s leḥmala-inek a Bab igenwan. S ccan-ik ameqqran, s wul-ik aḥninan, sburr-iyi s leḥmala-inek a Bab igenwan. S ccan-ik ameqqran, s wul-ik aḥninan, sburr-iyi s leḥmala-inek a Bab igenwan. Ad k-ɛebdeɣ, ad k-ḥemdeɣ, ad k-cnuɣ. Yes-k i nedheɣ asmi ḥeṣleɣ, ur iyi-tettuḍ. Ad k-ɛebdeɣ, ad k-ḥemdeɣ, ad k-cnuɣ. Yes-k i nedheɣ asmi ḥeṣleɣ, ur iyi-tettuḍ. Fell-i tnudaḍ, tluɛeḍ-d s yisem-iw. Fell-i tnudaḍ, tluɛeḍ-d s yisem-iw. Tekkseḍ leswar i yezgan gar wallen-iw. Tekkseḍ leswar i yezgan gar wallen-iw. Fell-i tnudaḍ, tluɛeḍ-d s yisem-iw. Tekkseḍ leswar i yezgan gar wallen-iw. Txedmeḍ leqrar di tudert-iw. Terniḍ-d ṣṣber ɣer yidis-iw. Txedmeḍ leqrar di tudert-iw. Terniḍ-d ṣṣber ɣer yidis-iw. Ad k-ɛebdeɣ, ad k-ḥemdeɣ, ad k-cnuɣ. Yes-k i nedheɣ asmi ḥeṣleɣ, ur iyi-tettuḍ. Txellṣeḍ fell-i s ssuma ɣlayen, txellṣeḍ fell-i s ssuma ɣlayen. Tmuteḍ fell-i, ur telliḍ seg yemcumen. Tmuteḍ fell-i, ur telliḍ seg yemcumen. Txellṣeḍ fell-i s ssuma ɣlayen. Tmuteḍ fell-i, ur telliḍ seg yemcumen. Tekkseḍ-iyi ddnub i yurzan. Terriḍ-iyi seg iḥeqqiyen. Tekkseḍ-iyi ddnub i yurzan. Terriḍ-iyi seg iḥeqqiyen. Alléluia. Amen. Gloire à Dieu. Gloire au Seigneur. Gloire à Jésus. Ittubarek yisem n Baba-tneɣ. Alléluia. Amin, amin. Ah, Yasuɛ. Bon, nkemmel am akken nennum. Ass-agi newweḍ-d ar uḥric wis 7 di Yuḥenna. Swaswa. Tameɣra iqiḍunen. Lukan aql-i qrib ay tfak la batterie, ad branchiɣ. Neɛreḍ akka. Qeɛdeɣ neɣ ala? Tqeɛdeḍ, tqeɛdeḍ. Allen-ik ur d-nban ara. Maɛlic. Akka tqeɛdeḍ mliḥ, tban-d kan, d-iban ara wallen-ik akked uqerru. Aw, nekkini ad ttwaliɣ iman-iw complet. Ala. Ah, seg wanzaren kan d akessar. C'est pas normal. C'est pas normal, yerna muqel. Akka, ata, ata amek d-tbaneḍ. Aziɣ. Ah, toujours. Voilà. C'est bon. Bon. Ok. Nekk si zik akka i d-baneɣ. Ara tura d le plafond ur n-ttseddaɣ bac twalam. Akkagi tbaneḍ-d, d isem-is, la photo d'identité. Ok. D'accord. Bon, Gigi mazal-itt, Malika terwel, iɣriben rewlen. Iɣriben rewlen, da. Truḥ ad tesgen taqcict-nni balak. Bon, donc nniɣ-d newweḍ-d ar uḥric wis 7, a Dda Meẓyan. Anɛam, muqel acḥal ad nɣer. Ur ẓriɣ ara, normalement ad nɣer 13 les versets imezwura kan. 13 kan. Mais, voilà, mais nkemmel kullec. 13 kan, ma huwa. Ad nwali kan. Axaṭer yella d acu ad d-nini déjà ɣef 13 imezwura. D ṣṣeḥ. Ah, axaṭer, amen. Ad nwali, ad nwali anda yessaweḍ. Axaṭer dinna daɣen c'est un témoin d l'imtikni, xilaf l'opposition dinna. Ouais. Si 13 d asawen. Bon, ad d-ɣreḍ a Jeǧǧiga neɣ ur tesɛiḍ ara tafsilt? Ad d-ɣreɣ akka, ad waliɣ a Karim. Ad d-tawḍeḍ nnwaḍer. Ah, ala, xedmeɣ nnwaḍer, xedmeɣ-d nnwaḍer, ixdem-iyi-d de loin, kina ɣas xdem-iyi-d de près, ad waliɣ. Ɣas tazmert n cciṭan ixdem-iyi-d de loin. Tura aql-i qqareɣ. Neɛma s la Bible di tkuzint, teɣra-tt-id seg uṣalun. Atih, ad ɣreɣ akkagi s yisem n Lmasiḥ, ad waliɣ ad ɣreɣ. Aql-i mebla nnwaḍer, ah. Nekkini 30 ans i ttrusuɣ nnwaḍer, décidiɣ ad qqareɣ-tent une bonne fois pour toutes. Eh oui. Kul yiwen s la foi-ines. Ak-iqqar lɛid n Iɛecwan. Ak-iqqar mbeɛd ayagi, Yasuɛ iruḥ ɣer Ǧalil. Ur ibɣi ara ad iruḥ ɣer Yahuda, axaṭer Iyahudiyen ttnadin ad t-nɣen. Lɛid n Iyahudiyen, lɛid n Iɛecwan tqerreb-d. Atmaten-is nnan-as: "Ruḥ ad truḥeḍ ɣer Yahuda, iwakken inelmaden-ik ad walin lecɣal i txeddmeḍ. Yiwen ur ixeddem s tuffra. Ma tettnadiḍ ad tettwassneḍ kečč i ixeddmen ayagi merra, sbeggen-d iman-ik s timmad-ik i ddunit." Axaṭer ula d atmaten-is ur uminen ara yis. Yasuɛ inna-yasen: "Lweqt-iw nekkini mazal ur d-iwwiḍ ara, ɣur-wen dayem d lweqt n ddunit. Ur zmireɣ ara ad Ur tezmir ara ad kent-tekreh. Nekk, tkerhem-iyi axaṭer txedmem, tcehdem-d belli, axaṭer cehdeɣ-d belli lexdayem-is d imcumen. Kenwi, alit ɣer lɛid, nekk ur ttaliɣ ara, ur ttaliɣ ara, ur ttiliɣ ara, ala, akka, ay. Ttaliɣ ara ɣer lɛid-agi, axaṭer ur d-wwiḍ ara lweqt-iw. Mbeɛd mi sen-yenna ayagi, yeqqim di Ǧalil, lameɛna nitni ruḥen, watmaten-is, ad ḥeḍren i lɛid-nni. Iruḥ ula d netta, lameɛna s tuffra, s tuffra, mačči ɛinani. Deg wass-nni n lɛid n Iyahudiyen, ttnadin fell-as, qqaren: "Anida-t winna?" Ikker umǧadel fell-as gar lɣaci. Kra qqaren d argaz lɛali, wiyaḍ ala, ala, ittɣerriq lɣaci. Acu kan, yiwen ur ihedder fell-as ɛinani, axaṭer ttagaden Iyahudiyen. Ad kemmleɣ a Karim? Amen. D aya. Déjà tigi, amen. Ad nwali sakin après ma nesɛa lweqt ad nernu cwiṭ. Amin. Amin. Ma tebɣam ad nɛawed leqraya, ha? Akken ad d-iban. Ha? Ma ad nɛawed, akken ad nɛawed, akken la traduction akka, tagi 97, ha? Akka, tagi 97. Tagi, yeɛni, leɛmer i tt-id-wwin, ata mazal l'adresse-nsen. Maɛlic. Awal n tudert, win. Awal n tudert, ça fait communauté chrétienne Bethesda, 41 rue de Landy. Ouais, din i nesserwet. Taqdimt. Awal n tudert, d la traduction telha mliḥ. Dagi yessexdamen, ur d-yenni Yasuɛ, qqaren-d Ɛisa, voilà, c'est tout. Ini-ak deffir wayagi, Sidna Ɛisa ikemmel abrid-is, iteddu di tmurt n Jlili. Ur yebɣi ara ad iruḥ ɣer tmurt n Yahuda, axaṭer imeqqranen n wat Isṛayil ttqelliben fell-as i wakken ad t-nɣen. Lɛid i ixeddmen wat Isṛayil, tiɛecciwin, iqerreb-d. Dɣa atmaten-is nnan-as: "Kker ad truḥeḍ ɣer tmurt n Yahuda, akken inelmaden-ik yellan dinna ad ẓren ayen akk i txeddmeḍ. Win yebɣan ad yettwassen, ur ilaq ara ad yeffer wayen ixeddem, imi tzemreḍ i lecɣal imeqqranen, sbeggen-d iman-ik, ad k-walin akk yimdanen." Atmaten-is iman-nsen ur uminen ara yis. Sidna Ɛisa yenna-yasen: "Ma yella ɣur-wen iwweḍ-d lweqt, nekk ɣur-i mazal. Medden ur sɛin ara ssebba swayes ara ken-kerhen, kerhen-iyi nekk imi sbegganeɣ yir lecɣal-nsen. Kenwi ruḥet ad tɛeggdem, ma d nekk ur ttedduɣ ara, ur ttedduɣ ara, imi lweqt-iw werɛad i d-yusi." Mi sen-d-yenna ayagi, yeǧǧa-ten ruḥen, netta yeqqim di tmurt n Jlili. Mi ruḥen watmaten-is ad ɛeggden, iruḥ ula d netta mebla yesseɛlem yiwen, mebla ma yesseɛlem yiwen. Deg ussan n lɛid, imeqqranen n wat Isṛayil ttnadin fell-as, steqsayen anda yella. Lɣaci i d-yusan ad ɛeggden, bdan ttmeslayen fell-as. Kra deg-sen qqaren: "D argaz n lxir." Wiyaḍ qqaren: "Awah, ittkellix kan ɣef lɣaci." Yiwen ur d-yehdir fell-as ɛinani. Ɛinani. ɛinani, ula d yiwen ur d-yehder fell-as ɛinani, axaṭer ugaden imeqqranen n wat Isṛayil. Amen. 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 Amen, amen, amen. Yiwet teswiɛt tameqqrant n Lmasiḥ. Voilà. Alors, yenna-yak, mbeɛd ayagi, Yasuɛ iruḥ ar Jlili. Ur yebɣi ara ad iruḥ ar Yahuda. Acimi? Axaṭer Iyahudiyen ttnadin ad t-nɣen. Lɛid n Iyahudiyen, lɛid n Iɛecwan, tqerreb-d. Atmaten-is nnan-as: "Ruḥ ad truḥeḍ ɣer Yahuda, i wakken inelmaden-ik ad walin lecɣal i txeddmeḍ. Yiwen ur ixeddem s tuffra ma yettnadi ad yettwassen. Kečč i ixedmen ayagi merra, sbeggen-d iman-ik s timmad-ik i ddunit." Axaṭer ula d atmaten-is ur uminen ara yis. Yasuɛ yenna-yasen: "Lweqt-iw nekkini mazal ur d-yewwiḍ ara. Ɣur-wen dayem d lweqt. Ddunit ur tezmir ara ad ken-tekreh, nekk tekreh-iyi, axaṭer ttcehhideɣ-d belli lexdayem-is d imcumen. Kunwi alit ɣer lɛid, nekk ur ttaliɣ ara ɣer lɛid-agi." Alors dagi, mbeɛd la traduction-agi, ilaq ad s-nekkes awal-agi, axaṭer neɛmel ça contredit. Ur ttaliɣ ara ɣer lɛid-agi, et puis après yuɣal yuli. Alors que ilaq ara d-yini akkagi. Nekk ur ttaliɣ ara tura. Ttaliɣ ara tura, ur ttaliɣ ara tura. Mazal ur ttaliɣ ara. Mais ur ttaliɣ ara ɣer lɛid-agi, c'est exagéré. Ça fait, c'est une négation. Il nie comme quoi lɛid-agi ur yettruḥu ara ar din. Voilà, alors, mačči d ayen i yellan di l'origine, ok? Axaṭer ur d-yewwiḍ ara lweqt-iw. Ur ttaliɣ ara tura, axaṭer ur d-yewwiḍ ara lweqt-iw, par exemple. Oui. Ur d-yewwiḍ ara lweqt-iw. C'est mieux. Tu peux faire une traduction valable. Mbeɛd mi sen-d-yenna ayagi, iqqim di Jlili. Iqqim. Yuli ara sur place. Lameɛna, mi ruḥen watmaten-is ad ḥeḍren i lɛid-nni, iruḥ ula d netta, lameɛna s tuffra, mačči ɛinani. Mebla ma Deg wussan-nni n lɛid, Iyahudiyen ttnadin fell-as, qqaren: "Anida-t winna?" Yekker umjadal fell-as gar lɣaci. Kra qqaren-as d argaz lɛali, d argaz bu lxir, wiyaḍ qqaren-as ala, yettɣerriq kan lɣaci, yessufuɣ-iten i ubrid. Acu kan, yiwen ur ihedder ara fell-as ɛinani, axaṭer ttaggaden Iyahudiyen, neɣ ttaggaden imḍebbren n wat Isṛayil. Voilà. Amin. Allez. Voilà. Anwa ijelben ɣer daxel? Aya. Hey, nekkini, tufiḍ-iyi-d ad ttwaliɣ di verset-agi imezwura, ccɣel, atmaten-is, bon, évidemment, atan tura yebɣa ara ad iruḥ, isem-is, ar Juda, à la Judée, parce que axaṭer Iyahudiyen ad t-ttnadin, ad t-nɣen, bon, netta l'heure-ines yeẓra mačči d lweqt-is, mais atmaten-is, atmaten-is s yemma-s, yak? Atmaten-is, ih. Atmaten-is s yemma-s. Arraw n Meryem. Ccɣel, ur ẓriɣ ara amek ad tessefhmeḍ en deux parties, ccɣel dagi ad s-qqaren, am akken, ccɣel, ruḥ ad truḥeḍ si syagi ur d-ttawi ara lmacakel, ṭixer-aneɣ si syagi ur d-dawar akk ar sidi-s-nneɣ nekkni. Puisque Iyahudiyen bɣan ad k-nɣen, nekkni d atmaten-ik, zemren ad gyun yis-neɣ. Isem-is, yerna ccɣel am akken, s-qqaren, puisque keččini ad txeddmeḍ lecɣal am igad-agi, xdem-iten meqqar ɛinani, ur ten-xeddem ara s tuffra, inelmaden-ik daɣen ad tɛelmen, ad ẓren acu akka akk ara txeddmeḍ, mais yemma tessen di l'histoire. Quand même, ulac-itt dagi. Ulac-itt dagi, mais amek, bon, nettat tararit-ines teẓra-tt, wa nettat i iɛelmen s kullec. Amek i terfed, amek d-ilul, amek, et cetera. Amek arraw-agi-ines wiyaḍnin ur ten-tesselmed ara fell-as. Dagi nekkini tufiḍ-id, déjà ma teqqareɣ, ad s-qqareɣ anda yella le rôle n yemma-s tura dagi. Akken i daɣen i zemren, ccɣel dagi, ad s-qqaren, ruḥ ad tayeḍ ar tmurt n Ǧlili, ccɣel nitni ur yuminen ara yis, ur t-bɣin ara, neɣ bac akken ad yaweḍ ar dinna, ar tmurt n la Judée danek, ad iruḥ ad ibeccer, neɣ ad ihder, neɣ ad ixdem ukk lumuṛ-nni, ad uɣalen ad t-rren c'est un roi, ma ad t-rren c'est un roi, nitni daɣen d atmaten-is, dagi ad stenfɛen. Exact. Bɣant ad d-iban, neɣ bɣant ad d-iban beaucoup plus, bac akken ad stenfɛen, ad ddun akken i s-qqaren di lǧerra-s, d arraw, d atmaten le roi. Oui. Mais netta répond-asen-d, yenna-yas, bon, nekkini lweqt-iw werɛad d-yusi, mais kunwi d lweqt-nwen, toujours, c'est un bon moment. Am imi i tnudam d lweqt-nwen tura kunwi. Nekkini lweqt-inu werɛad d-yusi, werɛad d-iwwiḍ. Mais ddunit nekkini tkerh-iyi. Parce que axaṭer ddunit, aql-i-d, ccɣel am akken ad tt-id-feḍḥeɣ, ad d-feḍḥeɣ akk ayen yellan di ddunit, lecɣal n diri, akk, ɣef lecɣal-is akk i yellan n diri. Imdanen akk, amek tteddun. Y compris kunwi, y compris kunwi, lecɣal-nwen diri-ten. Le fait déjà, ur tuminem ara yis-i, diri-ken. Isem-is, ini-as, meɛna ruḥet, ruḥet kunwi alit tmeɣra-agi, nekkini mazal. Ur ttruḥuɣ ara. Peut-être ur sen-ifka, yeẓra amek llan, mais ma yukan ad sen-yini ruḥet, nekkini tura ad nedduɣ zdeffir-wen neɣ akkagi, yezmer ad awḍen ad s-inin, ataya, win akken ad tettqellibem, win akken i teḥwaǧem, win ad tebɣam, win ad ixeddmen les miracles, ataya tura d-ilḥeq, yenna-yaneɣ-d tura ad d-ruḥeɣ, yenna-yas nekkini ur nettruḥuɣ ara. Mais umbeɛd iruḥ s tuffra. Mi iruḥ s tuffra, akka, yeẓra, yesla, heddren kra, kul yiwen amek ara yehder, wa ad as-iqqar belli d amdan ifazen, wigad i iwalan les miracles ayen akk i yexdem, d ayen yelhan. Personne ur izmir ad ixdem lecɣal am igad-nni, anagar netta kan. Mais kra as-qqaren non. Ah, wa, comment ça, ay yettdivizi le peuple, ay yettawi le peuple di leɣlaḍ. Isem-is, bon, dagi, mais rien n'empêche, ayagi irkelli, ccɣel ur zmiren ara ad t-id-inin ayen-nni, as-germuden kan, as-tewtiwen wway gar-asen, fell-as netta, mais ur muqlen ara tudert-nsen. Xas bɣan-t, wigad i t-ibɣan, ad d-qqaren d argaz lɛali, mais ad t-id-qqaren s tuffra, wigad-nni ad d-qqaren mačči d argaz i yelhan, mačči, diri-t akkagi akk et tout, daɣen as-germuden kan. Parce que ugaden ɣef terwiḥt-nsen, ugaden tafekka-nsen, neɣ ugaden lecɣal n ddunit, mais ur muqlen ara lecɣal n l'au-delà, lecɣal n ṛṛuḥ akk et tout. As-qqaren, ugaden les chefs juifs. Imeqqranen n lɛulama akk et tout, peut-être, isem-is, llan wigad ahat ad yawin ar lḥebs, ma wigad ad d-iqqaren belli d amdan yelhan urgaz-agi, zemren ad ttwaḥebsen. Du moment Jean-Baptiste ikcem ar lḥebs, netta i d-ibecren s-yes, netta i iɣeḍsen d amezwaru, lɣaci akk et tout, wwin-t ar lḥebs. Alors, umnen belli d argaz lɛali, meɛna s tuffra kan, en cachette. Tellement ugaden. Hata nekkini acu i d-fehmeɣ. Amen. Amen. Alléluia. Xas ajeǧǧig. A Karim. Aḥṛec. Akken. Ass-agi zewreɣ-kem-d. Dagi, a Karim, akka twalaḍ akkagi, isem-is, lɛid n iɛecwan-agi, Lmasiḥ yugad iruḥ, yugad yali. Dagi, Iyahudiyen, twalaḍ, lɛid n iɛecwan tqerreb-d, meɛna atmaten-is nnan-as: "Ruḥ ad truḥeḍ ɣer Yahuda, i wakken inelmaden-ik ad walin lecɣal i txeddmeḍ." Yiwen ur ixeddem s tuffra. Ma tettnadiḍ, ad tettwassneḍ. Tura nihni, mi walan acu i ixeddem, lecɣal i ixeddem, bien sûr, mačči d menwala i ten-ixeddmen, ur ten-ixeddem ara umdan kan akkagi s tezmert-is, s yiman-is. Netta yellan d Ṛebbi, bien sûr, meɛna akken qqaren, dreɣlen, ur walan ara ayen i yexdem, d acu ur yexdim ara zdat-sen, zdat yemdanen, meɛna ugin-t, ur uminen ara akk s wayen i ixeddem. Iyahudiyen kerhen-t axaṭer seg wasmi i yesseḥla amuḍin-nni, anaybu-nni, i iḍegger akken, i iṭeggaren akken s aman. Wigad-nni akk i iṭeggaren s aman ḥlun, netta yesseḥla-ten bla ma iḍegger-it s aman. Ini-as ddem usu-ik telḥu. Ɣef iseggasen i kerhen Iyahudiyen. Ur t-ḥemmlen ara, ttnadin ad t-nɣen. Ccɣel yerẓa ass n westeɛfu-nni. Akken yerẓa, ad d-tiniḍ, lɛada-nni-nsen. Yerẓa leɛwayed-nni-nsen. Iman netta, ni wigi s-qqaren atmaten-agi-ines, ruḥ ad d-tbeddleḍ lecɣal-agi-inek i yinelmaden-ik, même i wiyaḍ akk ad ten-walin. D acu i asen-d-isbeggen, ulac d acu ur yexdim ara zdat-sen, acuɣer i sen-yenna ddunit tkerh-iyi? Ayɣer i tkerh ddunit? Wid ikerhen, imdanen ugin ad amnen, ulac d acu ur yexdim ara zdat-sen, acu n limarat, yesseḥla imuḍinen, iḥya-d wid immuten, yerra-d iẓri i iderɣalen, yefka-yasen-d lqut ččan, meɛna iqqur wul-nsen, ugin ad amnen, ugin ad qeblen, dɣa asmi sen-yenna sɣur Sidi Ṛebbi i d-ttuceggeɛ, dɣa ur t-qbilen ara akk, mi sen-yenna sɣur Yillu i d-ttuceggeɛ. Awal-agi akk ur t-qbilen ara yakk. I ttnadin fell-as. Twalaḍ yekker umjadal gar-asen, axaṭer bɣan ad ẓren ayen akken i yesɣaray di lǧameɛ iqedsen. Yeɛǧeb-iten wayen i ihedder, mi s-qqaren s d-ikka wannect-agi. Mi bac ad amnen, mi sen-iqqar sɣur Yillu i d-ikka, nihni ur qbilen ara annect-nni. Ugin. Ma yella sɣur Yillu d-ikka, ma yella netta sɣur Yillu d-ikka, lecɣal i ixeddem sɣur Yillu, nihni ur t-qbilen ara wannect-nni. Ccɣel mi akken i s-qqaren yejhel, ad t-twalin, nihni ad t-twalin di lǧessa, ad t-twalin d amdan. Netta ihedder-asen-d f ṛṛuḥ. Amen. Oui. Aya a Karim, Ṛebbi ad ken-ibarek. Ṛebbi ad kem-ibarek. Ṛebbi ad kem-ibarek. Alors, on peut ajouter quelque chose là. Là, oui. Ruḥ ad tkellem. Ruḥ. Là, ad tkellem. Voilà. Donc, au premier verset, voilà. Il voulait en effet éviter la Judée. C'est-à-dire, yebɣa Lmasiḥ ad éviter, truḥ ara dagi, la Judée. Donc, dagi, le rapporteur Yuḥenna ad d-iqqar daɣen belli les chefs imḍebbren, lmuqeddmin, les juifs, ad ttnadin, ad ttḥewwisen, ad ttsigin, ad t-ṭṭfen, ad t-nɣen. Mais Lmasiḥ dagi ibeggen-d, éviter. Mačči éviter d tugdi i yugaden, yugad. Mačči par peur, mačči s tugdi i yebɣa ad iruḥ. Mais yettraǧu taswiɛt taḥeqqit, juste. Iwakken d netta ay libren iman-is. Lmasiḥ ay libren, mačči ad t-ṭṭfen nihni. Yebɣi ara ad t-ṭṭfen ata dinna, mais urɛad d-iwweḍ teswiɛt-nni, d netta ay libren iman-is, ḥama, yeɛni, inekmal lecɣal-nni n Ṛebbi di lqaɛa. C'est-à-dire le plan-nni, la mission-nni, il faut qu'elle soit terminée. Voilà. Ɣef annect-agi, yeɛni, Lmasiḥ yebɣa ad. Donc, tin i k-qqaren dagi d tameɣra, iɛecciwen, la cabane. Donc, tameɣra-agi, Iyahudiyen, tettɣima leqder n ssmana i tettɣima. La fête-agi, ttselebren-tt deg waggur wis sebɛa. Yeɛni, yeɛnan calendrier-nsen. Calendrier n Iyahudiyen. Donc, le 7, c'est septembre, le septième mois i tt-xeddmen. Ama d octobre. Donc, dinna xeddmen aṭas n tmeɣra akka, ttawin-d lfakyat, surtout aḍil. Lweqt-nni yettili waḍil, teswiɛt-nni, ttili uzemmur, kmasa uzemmur, uzemmur i ttewwayen akkenni. Donc, ttasen-d aṭas n lɣaci. Daɣen smektayen, d acu ttmektayen Wudayen? Les Juifs smektayen 40-nni qqimen, les années deg unezruf. 40 années, donc, tɣus ttɛicin deg iɛecciwen, iqiḍunen d iɛecciwen. Qqimen di désert, mi d-ffɣen si Maṣer. Donc, dinna, ma akka d-tenniḍ, tinezduɣin provisoire. Ccɣel les nomades, tinezduɣin provisoire, leḥḥun en même temps, provisoire. Donc, annect-nni yeqqim-asen-d, yeɛni, d ccama, dɣa ttfitin-tt. Mi d-uɣalen, ad kecmen-d ar la terre promise. Dagi daɣen i k-yeqqar daɣen atmaten. Atmaten n Sidna Ɛisa, Yasuɛ, ad t-encourager, ad t-tceǧǧeɛ, wakken ad ikcem ar Jérusalem. Ar Jérusalem, i wakken ad d-ibeggen tazmert-nni, lmuɛǧizat. Ad d-ibeggen les pouvoirs, yeɛni miraculeux. Ẓran ixeddem les miracles, Sidna Ɛisa. Non seulement aṭas, yeɛni, les Juifs i yettilin dinna, smektayen-d ayen akka tameɣra-agi-nsen, ameɛna ttasen-d aṭas ansi nniḍen. Aṭas i d-yettasen ɣer tmeɣra-agi, axaṭer Jérusalem daɣen dinna, la capitale-nsen, d tamaneɣt-nsen, am akka d politique et religieuse. C'est la capitale. Alors, aṭas i d-yettasen lɣaci. Donc, ɣef wannect-agi, atmaten-is bɣan, yeɛni, ad d-ibeggen, ad d-imanifesti. Ad d-imanifesti la réputation-ines. Surtout ma s-qqaren kra, c'est un prophète, c'est le roi. Donc, akka d-, bɣan ad cerken, ad ttekkin di la réputation-agi. La famille ugellid, gma-tsen, xas akken c'est un demi-frère, mais ils veulent annect-agi. Ameɛna, awal n Sidi Ṛebbi yeqqar dagi, le conseil i as-ttmuddun i gma-tsen, Yasuɛ, c'est-à-dire n'est pas motivé par la foi. Mačči s teflest, yeɛni, s id-nnan. Yeɛni, s ṭṭmeɛ. Mačči d taflest, d ṭṭmeɛ. I wakken ad nihni ad ttmucaɛen, ad ttwassnen. Amen. Amen. Xas akken i ẓran, yeɛni, Masiḥ yesɛa les pouvoirs, ad ixdem lmuɛǧizat, meɛna ur fhimen ara ula nihni, yeɛni, la signification, lmeɛna, les miracles i yexdem akkenni uqbel, umi ḥeḍren watmaten-is. Ḥeḍren ula nihni i lmuɛǧizat akka d-nenna Gigi, mais ur fhimen ara le sens-nsen, les miracles-nni. Axaṭer ulac taflest deg wulawen-nsen, akken i d-ɣriɣ dans le cœur. Ouais. Amen. Donc, lma ad d-tiniḍ, ur qbilen ara watmaten-is l'identité-ines divine. Ɣur-sen am akken c'est un demi-frère adoptif, yeɛni, Joseph iṛebba-t, yezweǧ akked Marie. Hada. Mais ils n'ont pas compris son identité, yeɛni, nnekwa-is igenwan. Céleste, ouais. Amen. Mais ar zdat, nek, ɣur Sidi Ṛebbi, atmaten-is uɣalen umnen. Di chapitre amezwaru di les Actes 1:14, uɣalen umnen, i d-iqqar, mlalen watmaten n Yasuɛ akked kulli ttẓallan. Dduklen s yiwen n wul, ttẓallan. Di Actes 1. Umbeɛd dinna daɣen, acu d-iḍer? Umnen, mais llan les apôtres deg-sen, Jude d gma-s n Lmasiḥ, Jacques d gma-s n Lmasiḥ. Voilà, Jacques daɣen ixdem les épîtres. Voilà. Sɛan même les épîtres, voilà. C'est des apôtres d nutni. Ok? Uɣalen zdat umnen, voilà, uɣalen. Lmasiḥ daɣen, ar tidni setta, acu i sen-d-yerra? Yefka-yasen-d lǧawab. Yenna-yas, le moment n'est pas encore venu pour moi. Mazal taswiɛt werɛad i d-yewweḍ i nekkini. Donc, dagi daɣen, Lmasiḥ yefhem que, c'est-à-dire, iḍegger la tentation, c'est une tentation. Am akken i tenti cciṭan deg unezruf. Ma yeqqim akken deg unezruf, donc amek ad t-tenti uɛdaw. Dagi daɣen, d aɛdaw, ccɣel, c'est une tentation. Xaṭer dagi aɛdaw, am akken ad yessexdem d atmaten-is, bac ad iruḥ ar dinna Jérusalem, ad yekker taqlala. Yezmer ad yessker les émeutes. Donc, c'est une occasion ad t-nɣen imir-nni. Donc, yekmel le plan-nni, Sidi Ṛebbi. Alors, Lmasiḥ ifhem-itt. D aɛdaw i yellan deffir wannect-nni. Donc, il a rejeté annect-nni. Donc, daɣen, dagi, c'est-à-dire, yebɣi ara ad t-glorifyin daɣen. Ad yaweḍ ar dinna, llan kra umnen-is akka d-Majid. Donc, yebɣi ara ad yawi la glorification, yebɣa wakken Sidi Ṛebbi qui va le glorifier. C'est pas les gens. Amen. Daɣen, tamanegt-is, la glorification-is, yebɣi ad tekk si lmuɛǧiza. Tamanegt-is, ansi d-tusa, surtout si lmut-is, ḥeggu-s, akk mi yetturebba. Amen. Voilà. Dagi daɣen le verset-nni 7, yeqqar dagi ɣef karuh. Yeqqar, le monde n'a aucune raison de vous haïr, mais moi, il me déteste parce que je témoigne que ses actes sont mauvais. Yeqqar dagi xaṭer dagi nniɣ ara yekreh. Xaṭer int, yeɛni dagi la pour le monde, yeɛni lɛibad, irkelli. Lɛibad n diri, négatif. Yeɛni, ma d le monde de Satan. Ugad yeɛni, iselḥay uɛdaw, Cciṭan. Donc, il y a une opposition, c'est le royaume de Satan qui s'oppose au royaume de Dieu. Lmasiḥ. Donc, le royaume de Dieu, mais le royaume de Satan, il est là, il est contre, derrière. Donc, ur yebɣi ara ad ten-id-ibeggen. Ayɣer i t-kerhen? Ad ten-id-ibeggen. Ad ten-id-tafḍeḥ. Voilà, c'est le terme. Ad ten-id-tafḍeḥ. Ad ten-id-tafḍeḥ ddnubat-nsen, leur péché. Voilà, qqim kan akken, lɣaci ur ttɛellimen ara ddnubat-nsen. Surtout les chefs. Les chefs, voilà. Donc, le verset nniḍen, yenna-yasen, ruḥet, allez à la fête, pour ma part, je n'irai pas encore. Yenna-yas, ruḥet ar lɛid-agi, ameɛna nekkini ur ttruḥuɣ ara tura. Pas encore, je n'y vais pas encore. Ur ttruḥuɣ ara tout de suite, neɣ tura. Meɛna Lmasiḥ, akka d-yenna Karim, d-yenna ara négatif, il va éviter tameɣra-agi, lɛid-agi. C'est-à-dire, il n'a pas refusé la fête. Donc, avec une idée, watmaten-is. C'est-à-dire, watmaten-is bɣan ad iruḥ ar dinna, wakken ad d-yawi lɛaḍima-nni, la réputation. Ameɛna, acu d-yenna wawal n Sidi Ṛebbi, Lmasiḥ yuɣal iruḥ. Secrètement. Voilà, secrètement, iruḥ ar temple, top, anga d-iprêci, ihder publiquement, gan intention-is bac akken, amek ad d-iniɣ dagi, akka d-tiniḍ ma d-iruḥ secrètement Jérusalem, i wakken ad éviter ad tili la foule, ad tili taqlala, ad ilin les actes, tekker wagar-asen, llan pour, llan contre. Akka d-iniɣ, llan kra teqqaren d amdan n lxir, kra teqqaren wagi yusa-d kan ad ɣ-ittkellix, ad ɣ-yesɛedday tiḥila. Voilà, donc Lmasiḥ, il a voulu éviter akk annect-agi, bac akken, werɛad akka d-yenna wawal n Sidi Ṛebbi, werɛad, tidi-nni, werɛad d-yewweḍ lweqt. Voilà. Mais annect-agi yuɣal yeḍra-d ar zdat. Aniga mi d-yewweḍ lweqt-is, yekcem ar Jérusalem, aniga lɣaci, la foule-nni daɣen, toujours des foules, hein, yettɣal-d yisem-agi les foules, aniga mi yerkeb ɣef uɣyul-nni, ttɛeggiḍen agellid, ttɛeḍḍimen, dinna il a accepté. Axaṭer Hosanna. Hata. Ma ikemmel Karim, merḥba yes. Amin, amin. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Karim. Anɛam. Semmeḥ-iyi kan, anwa d-tenniḍ akkagi, le frère n Jésus, d Jude, anwa wayeḍ? Jude akked wayeḍ? Jacques. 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 Yeɛqub. Ṣaḥit, Ṛebbi ad k-ibarek a Karim. Yella Jacques, yella Jude, yella Simon. Simeon, ouais. Lmasiḥ. Atmaten n Lmasiḥ s yemma-tsen. D arraw n Meryem. D arraw n Meryem. Meryem akked Yusef, ouais. Voilà. Ṣaḥit a Karim, Ṛebbi ad k-ibarek. Akka yettwali daɣen toujours dagi, presque tout le temps, à chaque fois toujours, ma isem-is, ad ixdem lḥaǧa neɣ, mais toujours les juifs lhan kan d tmeɣriwin, tameɣra n waya, tameɣra n waya, tameɣra, même l'Ancien Testament ur t-ɣrin ara bac ad t-fehmen. Ad t-appliquin, ad xeddmen akk timeɣriwin, amek i s-qqaren tura, traditionnellement kan. Amek akka d-tenniḍ a Dda Meẓyan, 40 n ssna-nni usufri, isufri lejdud-nsen deg winat isem-is, deg uneẓruf. Ɣef acu ɣer sufrin? Sufrin parce que axaṭer d astemtem-nni-nsen irkelli i swayes Sidi Ṛebbi yeǧǧa-ten akkenni deg uneẓruf, u akkenni d wigad-agi xedmen-t, c'est une fête, rran-t d lɛid, wasmi d-ɛeddan imawlan-nsen neɣ lejdud-nsen deg uneẓruf, kul ḥaǧa ttarran-tt d lɛid après, ttarran-tt d tameɣra. Mais bab tmeɣriwin-agi irkelli i yellan gar-asen irkelli, ur t-bɣin ara, au contraire, ad t-ṭṭafaren bac akken ad t-nɣen. Yeɛni ar tura akka xeddmen-tt, ar tura akka xeddmen-tt, mais jamais ad d-mmektin Lmasiḥ. Ayen i s-d-yenna. Et pourtant, il était acteur dagi di Jérusalem. Mi xedmen tameɣra-agi. Mais tura akka, i lweqt-agi, mazal xeddmen-tt, mais akka d-yenna Maǧid, jamais ad d-mmektin Lmasiḥ. Mmektin kan tiswiɛin-nsen. Nekkini ad d-iniɣ belli les juifs mazal d-yewwiḍ lweqt-nsen. Amen, ahan kumaṣan ad ttbatizin, ad nettwali les vidéos ad ttbatizin, c'est des centaines. Ouais. Alors, les juifs, yenna-yak yiwen le rabbin, tellement ur uminen ara s Lmasiḥ, yenna-yak amezwaru-nni, c'est un imposteur, d'ailleurs, ils ont fait une croix dessus. Yenna-yak, d'ailleurs, ils ont fait une croix dessus. Ah là là. Mais bon, ad t-ibarek Ṛebbi, le jour i ad d-yaweḍ lweqt-nsen, ad d-yaweḍ lweqt-nsen. Akka, voilà, donc, leḥmala-nni n Sidi Ṛebbi, toujours, ur tt-ittekk ara. Yiwet tejwift, nniɣ-as gloire à Dieu pour votre, yettsemma, i tuffɣa i teffɣem i ubrid, imi ur tuminem ara s Lmasiḥ, ḥemdeɣ Sidi Ṛebbi, imi ur tuminem ara s Lmasiḥ. Parce que le fait ur uminen ara, c'est ça qui a fait que on est rentré dans le peuple de Dieu. Ils sont égarés pour un temps, le temps ad aɣ-d-yejmeɛ nekkni. Amen. Voilà. Et on peut dire ça, c'est aussi le plan de Dieu. C'est un plan de Dieu, ines. C'est un plan divin, est-ce que gloire à Dieu, mi teffɣem i ubrid. Mais des fois, qqareɣ-as, c'est akka, weḥd-i kan, c'est des questions gar-i d yiman-iw. Amek? Bon, maɛlic. Alwal, atan d Benzabul ara yessexdam, d cciṭan i yellan deg-s, ainsi de suite. Nekkni tout, maɛlic. Mais le jour deg yettwasemmer, ṭṭlam-nni i d-iɣlin, isem-is, aridu-nni iferqen, isem-is, le lieu saint akked le lieu très saint icerreg, teɣli-d zzenzla-nni sur place, là, akk et tout, rien n'empêche toujours aɛsekriw-nni i yellan dinna, ad s-iqqar tidet wagi d mmi-s n Sidi Ṛebbi. Aɛsekriw, isem-is, d aṛumani, yesteɛṛef. Nitni mazal-iten yaq kan, ana wana, nekkini d Ssid, nekkini d ccaf ameqqran, nekkini i yeṭṭfen le temple, nekkini akkagi. Le temple yerreẓ akk, iqers akk, ihudd, icerreg ubeɛɛu, mais rien n'empêche, qqimen kan akken. Ur s-qqareɣ amek yeqqur uqerru-nsen à ce point. Yenna-yak, le salut vient des Juifs. Ok. Amen. Ok. Nekkni neqqim da. Ok. Ur nezmir ara ad d-nini belli ur fhimen ara la parole, parce que ulac wi ifehmen la parole de Dieu am nutni. Tidet, ulac les érudits am nutni. Ad k-tt-id-ddmen, ad k-tt-id-feṣṣlen, ad k-tt-id-rren s des images, ad k-tt-id-rren d ayennat, mais vraiment, ad twehhimeḍ akka. D'accord. Donc, mais il la contredit, il la contredit, c'est que le Messie, ad nkemmel ar zdat, les versets, des fois, il la contredit. Tikwal, il la contredit. Mais nekkini tebɛeɣ les enseignements-nsen, de temps en temps, ttarraɣ-ten-id. Eh ben, ils ont les mêmes enseignements que nous. Oui. Ḥaca di kra n temsal i nemxallaf, nutni ttraǧun Lmasiḥ ad d-yaweḍ, il va installer son règne, akka. Voilà. Et que amezwaru, c'est un imposteur. Pour eux, mazal-it ttraǧun-t ad d-iruḥ d agellid. Exact. D agellid. Nekkni tura nefhem belli ki iruḥ-d la première fois pour justement se sacrifier pour l'humanité, mais la deuxième fois, ad d-iruḥ ad aɣ-yawi, certes, tagi ur tt-sɛin ara nutni, ok? Ad aɣ-yawi, il va nous préparer pendant 7 ans de tribulation i lqaɛa, ad nuɣal ad neḥkem yis-s nekkni d l'armée n Lmasiḥ. Ad nuɣal, on va instaurer le millénium. Ad yeḥkem, ad yuɣal d agellid. Ass-nni, ils vont le reconnaître, xaṭer ad iruḥ d agellid. Amen. Ouais. Mais Karim, di lewqat-nni, c'est-à-dire, bɣan-t d agellid, ad ten-id-ssufɣen, c'est la colonisation romaine. D Ṛuman. Mais tura, mais tura, c'est une chose normale. Mais tura, ad ttraǧun agellid-agi, le Messie, wakken ad ilin d les maîtres du monde. Voilà, bac ad ten-isellek di le monde-agi. Le monde akk, il est en train de les condamner. Voilà. Akka. Akka. Et c'est ça qui va, le jour où toutes les nations vont aller contre Jérusalem, ass-nni ad d-iṣubb. Exact. D'ailleurs, aṣubbu-ines ad d-iṣubb yid-neɣ, c'est des soldats-ines, akka. Mais ur d-iṣubb ara ɣef imasiḥiyen, ad d-iṣubb ɣef les juifs pour les préserver. Ils sont choisis jusqu'à l'éternité. Amen. C'est pour ça qu'il ad neɛreɣ widak-nni neɛlen, ad barkeɣ widak-nni barken. Et c'est une promesse de Dieu, c'est-à-dire, c'est une alliance éternelle. Après, voilà, il est toujours fidèle. Après, ffɣen i ubrid, neɣ ilaq ad ten-iwet ciṭuḥ, neɣ winna, ccɣel n win yettṛebbin arraw-is. Akken s-yehwa srewt. Voilà. Donc, ad rnuɣ cwiṭ ɣef wayen akk i d-tennam, après nfak, ok? Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Lḥaǧa tamezwarut, c'est la fête des tentes, neɣ la fête de Sukkot. Sukkot, Sukkot, oui. C'est le pluriel de Saka, Souka. Et c'est le pluriel de la tente, une tente, des tentes. Ok? D'accord. Déjà, Lmasiḥ, nnan-as watmaten-is ilaq ad yali, parce que c'est quelque chose d'indispensable. Tameɣra-agi, ur yezmir ara un juif ur yettekka ara. Parce que ça rappelle 40 sna n wasmi i llan deg ubrid. Donc, tout le temps kan, hna nerfed les tentes, hna sersent-tent, hna nerfed, d ṛṛuḥ, c'est des nomades, ok? Nomade. Donc, dinna, d acu i xeddmen? Ad d-nejmaɛen akk ɣer Jérusalem, ad xedmen des tentes, ad xedmen. Bac akken ad d-smektin vraiment amek i ddren imezwura-nsen pendant 40 ans. Uqbel ad awḍen ar wakal n lweɛd, anda llan di Jérusalem d winat. Donc, c'est la terre promise, ok? Oui. Alors, ils vont célébrer. Ils vont célébrer acḥal? Tameɣra-nsen tettaṭṭaf 7 ayyam. Melmi xeddmen tameɣra-agi? Xeddmen-tt uqbel lexrif, neɣ di lexrif, ma yebdu lexrif, l'automne. Ok? Exact. Alors, xeddmen septembre, octobre. D acu ara xedmen? Ad jemɛen akk nneɛma, parce que mani tettili nneɛma. Akka, ad tt-ɛelqen akk ɣef les tentes. Au fait, c'est une reconnaissance devant Dieu. Ad ḥemden Ṛebbi anda wwḍen. Fehmeḍ? Voilà. Suite aux tentes-nni tura, ahnan di la terre promise, tɛum nneɛma, iɛum les fruits, ad décorin merra les tentes-nni-nsen, ad décorin. Ad txedmeḍ une tente, ad s-tɛelqeḍ tiẓurin, ad s-tɛelqeḍ ayen yellan di lweqt-nni merra, ad s-tɛelqeḍ. Akka. Et ça va être vraiment. Et d acu i xeddmen dinna? Xeddmen lḥaǧa, par exemple, am Leqbayel. Ttembaddalen imensi, wa yettak imensi, wa wayeḍ, ttemlilin akken i jmiɛ, ččen akk jmiɛ. Imeɣriwin et tout. Donc, 7 ayyam, ils sont en train, déjà, ferḥen xaṭer hnan di la terre promise, tis snat, ttmektin-d ansi d-ɛeddan, ansi i d-isɛedda Sidi Ṛebbi, tis tlata, ttarran tajmilt i Sidi Ṛebbi i lxir i d-ggran, di la bénédiction i d-ggran. Donc, Lmasiḥ, en tant que juif, il n'a pas le droit, ur yettali ara ad iruḥ ad iɛegged. Oui. Akka, sinon, ce n'est pas un juif, sinon, hein. Voilà. Donc, après, voilà, netta lḥal, ttalasen-as, yesker-d aneɛyub-nni, yenna-yas kker telḥuḍ, iɛedda-d un peu partout, yerẓa Ccabat, yexdem aṭas n lecɣal i yexdem, u yennuɣ d les juifs, voilà, yenna-yas kunwi d race de vipères, d arraw n win, isem-is, n cciṭan, kunwi d arraw n cciṭan, vous êtes des menteurs, père des mensonges d baba-twen. Donc, quelque part, yesɛa taɛdawit tura Iyahudiyen imeqqranen, lecyux imeqqranen, ttnadin ad t-ṭṭfen, ad t-nɣen. Voilà, donc ttnadin ad t-ṭṭfen, ad t-nɣen, donc netta, c'est pour ça ur iruḥ ara ar Yahuda, yeqqim di Jlili. Mais c'est pas pour autant ara yeǧǧ la mission-ines anda t-id-iceggeɛ Sidi Ṛebbi. Mačči d tiǧǧin ay yeǧǧa. Mais il nous montre une certaine sagesse. Llan lewqat anda il faut se faire distrait. Mačči d ayen ur tettbeccireḍ ara l'évangile. Un exemple n tmurt-agi, non, mais c'est pas ur tettbeccireḍ ara l'évangile, d ayen ad tessekteḍ, teqqim deg uxxam tefra. Non, tettuceggeɛeḍ ad tpreiciḍ l'évangile. Mais ur tettruḥuḍ ara deg ubrid anda ad terriskiḍ ad k-nɣen. Il faut pas se suicider. Oui. Exact. Lmasiḥ, il s'est pas suicidé. D'accord? Yettraǧu lweqt, lmut-ines, iruḥ-d ad yemmet ɣef tansa, mais yella lweqt, c'est tracé et tout. Mačči ass-agi ad wen-fkeɣ taswiɛt bac ad iyi-tenɣem. Ok? Donc, yenna-yas, ruḥet ad talim kunwi, nekk ur ttaliɣ ara pour l'instant. Ur d-yenni ara belli ur yettali ara direct. Mais parce que, lukan ad teẓreḍ, par exemple, keččini, ad truḥeḍ ɣer Alger, mi teẓriḍ yella wa k-d-izewren, teẓriḍ belli tesɛiḍ iɛdawen. Ad sen-tiniḍ lweqt ad truḥeḍ, neɣ lweqt neɣ ansa ad tɛeddiḍ? Non. Voilà, donc Lmasiḥ, il était sage. Par contre, atmaten-is nnan-as, alors nutni sɛan le doute, ur uminen ara vraiment. Akka? Donc, d acu i s-nnan? Nnan-as, ma yella vraiment d nnbi telliḍ, dinna ça rappelle, mi s-yenna cciṭan, yenna-yas, ma yella d mmi-s n Ṛebbi telliḍ, yenna-yas i weɣrum, i udɣaɣ ad yuɣal d aɣrum. C'est à peu près la même chose, même nutni. Ma yella d nnbi telliḍ, ma yella vraiment txeddmeḍ lecɣal-agi, ali ɣer Jérusalem, ad tbaneḍ, Sken-d iman-ik, ma d Ṛebbi i k-d-iceggɛen, d acu ad tagadeḍ? Sken-d iman-ik. C'est la tentation. Ifaq-itt Lmasiḥ. Voilà. Ini-as sken-d iman-ik. Tamezwarut, nutni, nnan-as bac akken ad amnen inelmaden-ik, bac ad amnen même nutni. Ma walan-t iruḥ, izmer, yuqem, ad uɣalen ad amnen même nutni. Mais en même temps, c'est une tentation pour, nnan-as win yebɣan ad d-iban, ilaq ad ihder ɛinani. Yettusemma, il faut faire une pub. Voilà, la pub. Lmasiḥ dagi, en tant qu'être humain, am win yettnadi ad t-id-yesban, yettnadi ad d-yesban baba-s yellan deg yigenwan. Ur yettnadi ara ad d-iban netta. D acḥal d abrid i k-yenna, ur ttnadiɣ ara la gloire n yiman-iw, ur ttnadiɣ la gloire n Sidi Ṛebbi, n win akken i d-iceggɛen. Donc, aṭas, par exemple, je peux donner un exemple. Yella yiwen yenɣa iman-is, ma tuɣal lḥaqiqa pour moi, yenɣa iman-is dagi tmurt n Leqbayel. Pourquoi ? Parce que il a touché des choses sacrées, yeẓra belli ad t-nɣen, et pourtant iɛemmed ikcem-d ar tmurt normalité. C'est sûr, tfaqem akk am baba. Oui. Et Lmasiḥ, non, Lmasiḥ, non. Lmasiḥ yettnadi, mais winna yettnadi mačči d Ha ? Mačči d la rébellion ara ixeddem netta, c'est avec sagesse. Voilà, c'est avec sagesse. Donc, justement, yettnadi ara la gloire n yiman-is. D'ailleurs, c'est ce qu'on va voir après le verset 13-agi. La prochaine fois, nkemmel. On va voir belli yettnadi ad d-ibeggen Sidi Ṛebbi. Akka. La gloire du Père, oui. Bien sûr, voilà. Alors, acu bɣiɣ akken ad t-id-iniɣ. Yettnadi ara cciɛa. Cciɛa, ouais. D'ailleurs, abrid nniḍen, ad nɣer belli ur ttnadiɣ ara cciɛa n yiman-iw, ur ttnadiɣ cciɛa n win i yi-d-iceggɛen. Ok ? Donc, il cherche pas ad d-ibeggen iman-is, mais c'est pas pour autant ara ur yettekki ara di tmeɣra i yeɛnan akk Iyahudiyen. C'est pas pour autant, d'ailleurs, la semaine prochaine, ad nwali belli di tlemmast n lɛid, imi yulin watmaten-is, di tlemmast n lɛid, imi yuli, yiwet teswiɛt armi twalam ay yesselmad ɛinani. Oui. Akka, ay yesselmad ɛinani. Pourquoi ? Dinna, parce que dinna iɛum lɣaci, ur zmiren d acu ad xedmen, même Iyahudiyen. Parce que neɣ ad tekker gar-asen, xaṭer llan agad yellan aṭas n wigad i yellan pour, wigad i yellan. Ok. Umbeɛd, à la fin-agi, yenna-yak heddren fell-as akkagi, wa yeqqar-ak d argaz lɛali, wa yeqqar-ak yessufeɣ agdud deg ubrid, mais s tuffra, pourquoi ? Imagine-toi tura kečč akked nekkini, nebɣa ad nehder sur un mouvement dagi di tmurt. On est obligé ad nehder s tuffra, parce que ma slan-aɣ, ad aɣ-ḥesben le mouvement, ad nruḥ, fiki zzit. Même, akken nutni heddren ɣef Lmasiḥ, mi heddren s tuffra, xaṭer ssnen Iyahudiyen, wagi ma ur ten-rrin ara lḥebs nutni, nutni nɣin ara nutni, ad t-id-tefkem anda yella, tessnem-t, ṣafi, teẓram anda yella. Exact. Voilà. Akka. Akka. Donc, quelque part, am akka d-nniɣ, yenna-ak ur yettnadi ara tamanegt deg yiman-is, di lqaɛa. D'accord ? Ur yettnadi ara ad yessuicidi diɣen ad yemmet uqbel lweqt. Ur yettnadi ara ad yeḥbes la mission-ines. Mais il est sage. Il évite les problèmes. Tini d la sagesse, c'est ça, c'est Voilà, il évite les problèmes. Kullec itteddu bennuqṭa, isem-is, mačči s zzux, mačči s, amek i s-qqaren tura, s ustehzi. Ur izzux, aql-i ad ruḥeɣ, ur istehza ɣef le point-nni. Arwaḥ, iruḥ, ma iruḥ akken i yebɣa netta, secrètement. Oui. Voilà, c'est ça. Atan à peu près, yeɛni, d acu i d-neɣra ass-agi, je pense, d ay zemreɣ ad t-id-rnuɣ nekkini lxerṣum. Muqlet ma yella kra ad d-ternum, neɣ ad nfak. C'est bon, akka, daki. Amin. Amin. Yukan ad neqqim, ad nettɣizi, mkul yiwen ad yefk l'idée, ad d-dduqes l'idée ɣer wayeḍnin. Amin. Donc, la prochaine fois, ad nkemmel di 14, ẓriɣ ara s ad naweḍ, mais ad nkemmel justement, ad yekcem ɣer lǧameɛ iqedsen, ad yesselmed dinna, ɛinani, kullec, ad ten-yesserfu diɣen cwiṭ, umbeɛd ad iruḥ. Xaṭer lweqt-is mazal d-iwwi. Ad ḥewsen amek ad t-ṭṭfen, yenna-k, il va mettre la main sur lui, essayer de mettre la main sur lui, mais ur ssawḍen ara ad t-ṭṭfen. Ur ssawḍen ara, voilà. Amin. Fakk-aɣ-d tẓallit a Dda Meẓyan. Tanemmirt. Nnuba-k. Ya Baba Ṛebbi ɛzizen, ttubarkeḍ, ttubarek yisem-ik, ttubarek lɛaḍima-k. Ttubarek a Sidi Ṛebbi tmanegt-ik, a Sidi Ṛebbi, akini tanemmirt, a Sidi Ṛebbi. Ɣef temlilit-agi i wagi d-neɣra awal-ik. Ɣef temlilit-agi i wagi ɣ-d-tessefhameḍ s Ṛṛuḥ-ik Lqudus. Awal-ik, a Sidi Ṛebbi, d awal yeddren, d kečč i d-iheddren s-yes, a Baba Ṛebbi ɛzizen. D ayen i daɣen, a Sidi Ṛebbi, yettwazerɛen di ttawil-agi n YouTube, di ttawil-agi kuli l'internet, wakken i wigad werɛad uminen, werɛad ssawḍen ad fehmen lbaḍna n wawal-ik. Ad tt-fehmen, a Sidi Ṛebbi, xaṭer aql-aɣ, a Sidi Ṛebbi, d iqeddacen-ik, aql-aɣ, a Sidi Ṛebbi, nous sommes tes instruments, d iqbucen-ik, a Sidi Ṛebbi, ččaṛen-aɣ-d, rnu-yaɣ-d, a Sidi Ṛebbi, i wakken ad nkemmel, ad nbecceṛ, ḥama d taggara, a Sidi Ṛebbi. Aql-aɣ seddaw leɛnaya, aql-aɣ seddaw lebɣi-k, a Sidi Ṛebbi. Sers-d kan tamuɣli-k, tamuɣli n leḥmala-k fell-aneɣ, a Sidi Ṛebbi ɛzizen, i wakken xas aniga yella ukikru, i kečč, a Sidi Ṛebbi, ad ɣ-t-ikksen, a Sidi Ṛebbi ɛzizen. Axaṭer nmun, a Sidi Ṛebbi, aql-aɣ tedduḍ yid-neɣ, tḥarabeḍ fell-aɣ, a Sidi Ṛebbi ɛzizen. Akini tanemmirt, a Sidi Ṛebbi, ɣef lecɣal-ik merra ifazen, ɣef lqesd-ik, a Sidi Ṛebbi, i txedmeḍ, a Sidi Ṛebbi, i ddunit, axaṭer lqesd-ik, a Sidi Ṛebbi, tebɣiḍ akk imdanen ad ttwasellken. Ddunit akk ad tettwasellek, a Sidi Ṛebbi. Axaṭer d kečč i tt-ixelqen, a Sidi Ṛebbi ɛzizen. Keččini d leḥmala, keččini d tamella, a Sidi Ṛebbi ɛzizen. Keččini, tu es le bienveillant, a Baba Ṛebbi ɛzizen. Akini tanemmirt, akini merci, a Baba Ṛebbi ɛzizen. Akini nḥemmel-ik, a Baba Ṛebbi ɛzizen. Keččini ɣ-tḥemmleḍ, a Sidi Ṛebbi ɛzizen. Nḥemmel-ik di Yasuɛ Lmasiḥ, a Baba Ṛebbi ɛzizen. Sidi Ṛebbi, burek-aɣ akk atmaten-iw, tiyessetmatin-iw, wigad akk i ɣ-d-iṭṭafaren, a Sidi Ṛebbi, s nniɛma-inek, s lbaraka-inek, a Sidi Ṛebbi. Amin. Amin. Ad k-ibarek Ṛebbi. Ad ken-ibarek Ṛebbi merra. Ṛebbi ad ken-ibarek. Ar tikkelt nniḍen. Ar azekka. Ar udekka, ar udekka, akken i qqaren. Ar udekka.